Boy. Kailangan niyang tawaging Kenny Boy. Kenny Boy. Kilala mong ikaw si Kenny Boy? Kenny Boy. Kenny Boy. Kenny Boy. Kenny Boy. Ikaw ba si Kenny Boy? Ken Jaren. Hindi ikaw yan? Kenny Boy. Ikaw si Kenny Boy. Boy Kenny. Hindi ikaw yan? Kenny Boy. Kenny Boy. Kenny Boy. Oh, ikaw si Kenny Boy. Ikaw si Kenny Boy. Ma, hindi siya si Ken Jaren, ma. Hindi Siya ko si Ken Boy. Jaren. Ikaw si Kenny Boy. Tulo laway, ah. Lawa yarn. Kenny Boy. Oo. Oo, Kenny Boy pangalan mo. Nasanay ka na sa tawag ni Papa. Kenny Boy. Kenny Boy. Kenny Boy. Kenny Boy. Kenny Boy. Ano, Kenny Boy? Kenny Boy. Ano? Stop mo na na.